Buzdolabının kapağında saklanmaması gerektiğini biliyor muydunuz? Evet, çoğu kişinin koyduğu yer orası. Ama bu şekilde sütün raf ömrünü neredeyse yarı yarıya kısaltıyorsunuz. Bakın, buzdolabında bölgeler var. Üst raf en sıcak olanıdır. Oraya pişmiş yemekler, çorbalar, garnitürler ve reçeller konur. Orta raflar yumurta, sucuk ve peynir içindir. Alt raf en soğuk bölgedir. Et, balık ve deniz ürünleri oraya konur. Süt de tam olarak orada olmalı veya sığmıyorsa en azından orta rafta. Sebze ve meyve çekmeceleri. Ancak bunları ayrı tutmak en iyisidir. Çünkü meyveler etilen gazı salgılar ve sebzelerin çürümesini hızlandırır. Kapağı ise en sıcak bölgedir. Soslar, su, içecekler ve meyve suları orada tutulur ama asla süt değil. Bazı yiyecekler asla buzdolabına konmamalıdır. Muz, domates ve avokado oda sıcaklığında tutulmalıdır. Zeytinyağı karanlık bir yerde, kuru yemişler ise tam tersine buzdolabında saklanmalıdır.